kayuné. Ané lain? Apa? Minyak da uling Joh né. Uling Joh. Oh. Uli Klating. Klating. Uli Buleleng. Uli Buleleng. Uli Lukluk. Uli Lukluk. Uli Jembrana. Jembrana. Né ten cicing. Né céléng. Céléng. Né kuluk. Kuluk. Arjuna. Apa? Masa cai nyi gubuk. Apa, Man? Muné bagus cang, nyi ten nepung kenyem bagus cangé. Sing. Pantai itu. Kenyem bagus, ken. Kondén mah plaspas banding kita. Nah, ini kenyem apa? Kenyem plaspas. Ya ampun. Coba lo kuliah ajak dulu, lo kuliah ajak dulu. Tuh, kan, cara seumur-umur ngajak dulu, lo. Adi onyang, adi songket. Woi, woi, woi. Ah. Jangan, jangan, Bu. Jangan nanti keplak diurut ya. Beli. Beli. Kéné jegég-jegég cewek aja dua rayu nah, oh. Ah, rayu né, rayu né, rayu né. Rayu. Aduh, jelema kéné, ya kan, gua. Ketua ada lagi. Itu yang model kéné, ketua, tenang, ini wes kan bunyinya. Iya, maksudnya, ketua, ketua apa? Ketua. Ketua apa? Kéné juang di mati bermasalah. Apa itu masalah? Maksudnya, kan? Loh, wani. Ah. Di kemulan ada raganta, bapanta, ibunta. Raganta, bapanta, ibunta. Ini lantasan mati pencong tuh, gitu kan. Yé, kayaknya kalau ping sampai lah. Aduh, ini udah lama. Mak, niki pang bener, pang rayu niki. Heeh, ayo, ayo. Kan ada. Ada sih. Niki cewek asli, tapi bencong. Asli. Hah? Beli. Niki titiang cewek. Coba cek pasti wek. Oh. Cewek apa bagus nih, jamblang belum? Tiang cewek, cuman beli lah. Apa? Cetik. Aduh, cetik. Coba cek pasti mekatik. Wow. Wah, wah, aduh, mekatik. Ya mekatik. Coba kau ceknya. Oh. Aduh, aduh. Nah, malu, ya tahu, malu. Nah. Apa tuh? Apa tuh? Apa tuh, Yun? Apa sih nih kau? Bungut, Ci. Rayu, rayu. Ah, rayu nih. Kita agak-agak. Siapa kenal ini, kenal? Ayo, mengenai, mengenai. Mengenai Bali. Heeh. Mika, Mika, lali gak nih yang nih? Mika, Mika aja nih, Ama. Lagu ngerayu, nak lagu anak-anak tuh, dah, nih. Kan kini tuh bisa, berapa kali? Anu,